Хочу посвятить. У нас есть переводчик? Женя. One song in for the four folk. Женя, для кого? Я попробую перевести. Для кого? Я хочу спеть песню на казахском языке. I singing the song. На казахском языке. Казахстан language. Эту песню хочу посвятить женщинам. For the women. Жанет. For Helen, special for you. Здесь вот девушка милая. Hi. For all ladies. И всем женщинам, в общем. Всем женщинам. В этой песне вкратце я хотел бы сказать, что... And this song I'm talking for the... Поется о девушке. Girl. А ее молодости, когда она маленькая была, time for the, she's younger time. Выросла, absolutely. И о ее как бы будущем, счастливом будущем, пожелании. Her future, good future. Пожалуйста. Балауса қыз едің бір кезде, шашын ақ бантик байлаған. Өзгеріп кетіпсін бұл күнде. Шашына көркіне көз тастап ойланам. Нұрлы бейнен қандай жарқын. Арманысын қандай жаннан. Шынарым ай сен. Мөлдірсін еркем, тау бұлағымдай. Сен мөлдірсін еркем, тау бұлағымдай. Жол жатыр алдында шақырып, өмір тұрысынып шаттығын. Білмеппін бой жетіп қалдым бай, шашында ақ бантик жоқ бүгін. Нұрлы бейнем қандай жақын, арманысын қандай жаным. Сынағым ай, сен мөлдірсін еркем, тау болағындай. Сен мөлдірсін еркем, тау.